Nyob zoo ib tsoom me phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus, kuv tseg tau ib ntus ntev loo no, tsis muaj sij hawm los thaij video rau saum YouTube lawm los nej txhob xav li cas thiab, nej txhob tso kuv pov tseg thiab na. Nej pom kuv tso zaj tshiab tshiab los nej rov qab los caum kuv dua. Koj niag aub qhov mas xya xya cuag tiag, ntsis nyuj muaj nrau ces yuav pom lawm. Hnub no ces wb ob niam tub mus cog liaj los sab sab, yuav tsaus ntuj no ces xyov cas nws cia li pos huab nti ho nws cia li poob poob nag tshauv no no na. Ces xyov thiab os, ntshai tsam muaj ntuj no lawm ces cov liaj ho txawj tuag na. Ntawm no ces lawv cov nyuj, lawv tso lawv cov nyuj rau ntawm lawv kab av na. Nws xya xya ces nws niam nyuj qhov muag xyuas ces tsov tom koj rau siab mus muaj ntau. Twb txiv ntxub lawm ne niam aub phem koj. Ces no no kuv tus me tub na, cua nplawm ntws ho pos huab nti twb. Koj niam xya cuag yog ntoo zoo mog me tub. Ces kuv muab kuv txoj phuam dhau kuv tus me tub taub hau no na. Lam ntxiv no kom txhob hliv cua txhob sam lwg tuaj rau koj lub taub hau mas. Ces kuv muab kuv txoj phuam vam kuv tus me tub taub hau yom, kom txhob poob poob nag tshauv rau nws taub hau thiaj tsis ntub no na. Ces ob niam tub nyuam qhuav los txog ntawm no xwb os. Lub neej Hmoob no ces khwv tas zaj tas zog na, tsis tau so li. Luag tej ces luag ua teb no ces luag tseem hais tias paj vaum tsav tsis tau tawg ces tseem ntxov ces lawv tsis tau mus ua teb ho. Wb ob niam tub ces ua liaj xwb no ces wb twb mus cog liaj lawm os. Es khwv khwv kawg nkaus na tsoom phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus. Yog nej leej twg pom wb ob niam tub lawm ces pab caum caum wb thiab, pab tiv tas rau wb thiab, tsis txhob muab wb tso pov tseg na. Kuv thaij maj maj xwb ces kuv thaij muaj ntsis co co los nej zam lub txim pub rau kuv thiab os. Xyov ua cas hmo no ces nws cia li pos pos huab li no lawm ces cov yug liag twb los laus, twb laib ib hlis ntau me ntsis lawm ces hnub no tuaj mus cog liaj lawm tab sis mas ntshai ntshai tsam muaj ntuj no muaj daus ib yam li tsaib no ces pliaj ho txawj tuag tas thiab os. Tsaib no es muab cog tas ces txhob qhib tus qis qis koj mas qhib cov siab. Muab cog tas rau ces nws cia li los daus ces kuv cov nplej tuag tas ces kuv chim siab. Ntshai tsam xyoo no ces sam lwg na, zaum no cov no twb ntub na, twb ntub twb teev dej rau sab hauv no lawm na. Ntshe tag kis mas tej qho es nws yuav ntxim nplua ko mas nws yeej nplua tsawv lawm os. Lawv cov roj loog no ces yus twb maj maj los lawv phij nyias las nyias kab av tso nyias li nyuj no na yom, ces tuaj dhau lawv cov roj loog no ces yuav tau kaw ib yam li no na. Ho yus mus taw ces kuj tsis luaj twg thiab tab sis yog mus seb ces thauj nra tej thiab no ces nws muaj ntiv tab kaum rau yus xwb. Me tub, puas sab koj? Puas sab koj? Laj sab kiag ntag. Tsis sab kiag, hmo no twb yog pos huab nti zoo no es thiaj tsis sab na, yog tshav kub mas sab kawg nkaus. Los tom teb los mas tau ev dej thiaj los tau na. Nej saib Hmoob muaj ib co liaj nyob ntawd na. Hmoob muaj ib co liaj ntawm no tab sis mas lawv tsis tau cog thiab. Tej zaum lawv yuav tos hnub puav ntshai tsam muaj ntuj no ces yub liag txawj paub tuag thiab no na yom. No yog lawv laj kab li thaiv nyuj na. Ho peb txoj kev ces mus kiag li no na. Kuv tsom li no nej saib mas zoo nkaus txoj kev kuj zoo zoo nkauj tiam sis nej pom kiag nraum no mas ntxhab tsem tsawv thiab os. Kuv ib tsoom me phooj ywg, tsaib no mus rau tsaib ub ces kuv nquag nquag ua YouTube tas zog na. Ua YouTube ces ib ob hnub kuv yeej tso ib zaj dog dig. Kuv mus luaj teb mus ua teb ua puas tsav yam los, mus kho dej los rau hauv liaj tej los kuv yeej coj coj nej nrog kuv mus tag nrho. Tab sis los rau xyoo no ces xyov li os, ntshe yus laus lawm thiab los yog ua cas ces qaug qaug zog ces tsis xav YouTube li na. Ces thiaj tso ib zaj tas ces thiaj ces ntev ntev mam li tso na yom. Xyoo no los ces kuv qaug qaug zog ces Kuv cov me phooj ywg nyob deb nyob ze uas tau caum caum kuv ces lawv txawm muab kuv tso zuj zus mus lawm thiab no na yom, vim rau qhov tias kuv qaug qaug zog no na yom, kuv ua tau YouTube tau ob peb lub xyoo no los tsis tau nyiaj li no na yom, ces txawm cia qaug zog na, qaug zog ces tsis xav ua li ces ntev ntev no los kuv thiaj li tsis muaj sij hawm los thaij video rau saum YouTube lawm ces kuv cov me phooj ywg uas ib txwm caum caum kuv ua ntu zus txawm muab kuv tso tseg zuj zus mus na. Ces nej txhob tso kuv pov tseg thiab lawm, tsis yog kuv tsis tawm rau saum no los kuv tseem yuav tawm na. Tseem yuav tawm tab sis kuv maj maj tas zog ces yus tuaj ua liaj los yus muab koob thaij los thaij thaij yam no ces twb poob ib lub sij hawm mus li uas plaub tsib nas this lawm thiab no na yom. Ces peb nyob teb chaws no ces peb khwv khwv xwb os, khwv khwv xwb ces nws twb poob ib lub sij hawm ntev loo li ntawd rau yus lawm no ces kuv thiaj tsis khoom thaij yam twg. Kuv tuaj ua liaj los kuv ib leeg es kuv niam ua tswv yim tag nrho twb tsis paub yuav pib tog twg ua ntej tab sis mas yus ua tsis muaj tus los thaij yus thiab, yus ho mus thaij lawm los nws kuj tsis tawm yus pom tseeb rau hauv thiab no na yom, vim rau qhov tias kuv tsis muaj nyiaj ces kuv tsis tau yuav tus pas thaij es nres tom tej es nws thaij tau yus li no na. Tsis tau yuav laib tus ntawd ces tuav ntawm tes xwb no ces thaij laib tsis zoo thiab, thaij tau txom txom nyem thiab ib leeg thiab maj maj tas zog thiab ces thiaj tsis thaij rau nej saib xwb os. Es zam lub txim pub kuv thiab. Hnub no rov qab los pom kuv lawm ces rov qab los caum caum kuv thiab na. Los tom teb los xwb ces thaij taug kev xwb ces txog siav na. Es nej zam lub txim pub kuv thiab os. Ob hnub no ces kuv tus me tub lawv tau so ces lawv so ob hnub thiab peb hnub no ces kuv coj kuv tus me tub ua kuv luag es nres me no tso me tub sab sab li. Tus me tub nyuam qhuav tom teb los na. Wb los txog ntawm tog zos ntug zos no lawm, txoj no yog txoj mus ua nram ce teb rov nram qab teb lawm no na yom. Txoj tom no yog mus tom zos na. Ho peb txoj, peb mus tom teb no ces peb mus txoj no na. Ces hmo no ces pos huab nti li no ntshe yuav noj. Me tub, ntshe ib tsam yuav noj pab. Ib tsam koj puas vov pas? Ib tsam mas ntshe vov pas, hmo no mas no heev os. Ib tsam mas tus twg tuam pas mas tus tseb pas vov na. Niam tsis pub koj vov ntag las, kuv rub pas npog npog koj ho, kom txhob no no koj no ho. Ib tsoom me phooj ywg viv ncaus txhua leej txhua tus, thaij li no xwb na. Sab sab wb lawm thiab ces mus txog tsev los tseem yuav mus pub qaib pub npua. Da dej ua hmo noj ces tau thaum lawv pw ces twb luag tej twb pw tag lawm thiab no ces thaij li no xwb os, peb mam sib ntsib dua na. Leej twg los pom kuv lawm los txhob tso kuv tseg, rov qab los caum caum kuv thiab os na.